Lagip ti napalabas. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Jenny. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan a Jenny. Tubuak ti Aritaw Nueva Vizcaya, ngam iti agdamak ket addaak dito'y banlasiw taaw. Naawisakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas apat siyak apakaadawan iti adal, ken mang tadliw-liwa kadag iti padak anaayat adumdumngeg iti drama. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Umay kayo manganan, anak ko. Nakaluto ken nakagao akon, nakasaganan ti lamisaan. Mangan kayo kadilaptan, ayab kayo lang ayab, makarengreng. Ha, ay si Kangay Efren, di kakadipay mangan anak ko. Sa anak pa yung mabisin, mga anak tulaptan inton mabisinak. Ti kayat ko kumakat agigidan tayon amangan, iti kasta maramanan nyo matiin luto. Dagulit kayo mat! Kanan yu latan no anyaman dagita nga inlut-luto yo. Kabailan mi matiagluto iti kanan mi. Nawanan di pagayo, pumanaw kayo dito yan. Tanay, ado pa iti aramidan mi. Makadisturbo kayo una yan. Sige Arod, anak ko. Apayen, bakit? Pagsangit ka matan. Maladingitan lang amin lakay. Itian niya, bakit? Pampanunutak lang amin dagiti anak ta. Ha? Iliwag ti kinalailo na kanya kini babasit na pa'y. Itatadadakal dan. Nagbaliwan ti ugali ta. Nakadungdung muda iti kanya. Kanayon da nga agpasaklot. Saan na makaturog no awanak iti sibay na? Ngamit, saan na ko napaganano? Maawatan mo kumayda. Ngamil, naundaya panawin ti panangibatim kanakwada. Sa nga pulo mo't tinatawin tinapalabas, manipod na di kunam nga agabrod ka. Ngam saan gayam. Tasimurot ka iti sabali a lalaki. Kat italaan nagsubli ka. Ambo ka nagbaso na ka na kayo. Ngam nagbabawya akong dayta ngay naramid ko. Katagyaman kaputa inawat naglata, Samuel. Ala, gusto daytan Carmela. Pasensya amlat taydan. Patsik amawatan da kan tumatlay. Simangpot ka ba't gaya man, Jenny, anak ko. Kaya't mo ka dita itimplaan ka iti Diyos. Di kay man agin sisingpet, nanang. Sa anak ng agraraman, tapno agpasirbi kada kayo. Ha? Kabailak ti agtimpla iti Diyos. Kaya't ko laang matasulnitan tinagkurangak kada kayo kinimanong mo, anak ko. Ay na, awanan. Naladawan ti amin. Jenny. No apay-pay lang amin anag subsubli kayo dito'y balay ah. Da kayo ti pudno a pamilya. Iswada kayo nga rod ti pinili. Oho, pinapanaw na kayo siguro ah. Iso anag subli kayo kada kami. Saan anak ko? Talaga sinublian kayo. Gaputan na amiris ko ti bindut anaramid ko. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kon. Nagbabawya akong ti inaramid ko iti kalabas. Patyan na kumamat, anak ko. Ala huston, jak kasapulan ti palawag yo. Pumanaw kayo man iti sangwanak. Maistresak lang lumakit kita kayo.
Saan kumamot akasta ti panagsasauyo iti inayo, anak ko? Respetuin niyo kumamot. Amin na panagrespeto. Impaay mi idikin ko na. Ngam anya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbati na tayo. Kaslatay pimpiman a pinanawan ti makuna asilaw ti pagtaangan. Gaputa si murot kat ngaron iti sabali alalaki. Wen, ngam iti dayjay. Kalmay sa pudno a pinanawan na tayo. Ngam saan ba't ang nagsardeng ang nagpawpawit iti para ka na kayo. Pagrebangan na dayta, kaisukat nga ro ti inami, tatang. Jenny, Pudno man, ti ko natikabsat ko, tatang. Iso adi yung nga ro iboy-iboy ti panagpawpawit na idi. Ngamin, talaga mo ta pagrebangan na dayta. saan ko nga iboy-boy-boy. Ibagbagak laeng taamangan no nalipatan niyo. Mas naawakit di kada kayo, tatang. Ha? Linuko da kayo lang arudan, ngam inawat yu pay laeng ni nanang dito'y balay. Ita tadadakkel kami, kundi subli, kundi asikaso kada kami. Ngam hindi ka sapulan mi, sana pulos nagpakpakita. Neruang kami nga awan iti puder tayo, tatang. Anak ko, nagbabawyanan ti inayo tinagbindutan na. Isa pa nga asyo, tapakawanan nyo maten. Kasi ti panang pakawan, ken panangawat kumanen ken kuana. Oray balibaliktadin tayo ti lubong. Isulat ta ti inayo. Isu tinangipas ngay kada kayo. No awan ti inayo. Awan kayo ba't ita dito'y abiyag? Na ita kumati ka na yun alaglagipin nyo, anak ko. Nangag ko amin timbagbaga dagiti anak talakay. Nanyaman tinangag mo, bayamon. Awatem ka dilat taidan, bakit? Talagan sa adid akon mapakawan dagiti anak ta, Samuel. Nagimuladan iti sakit tinakam kanya. Sa bagay, jak matkit di ida mababalaw. Basol ko matkit di Ala, bay-bay amon kunakmat. Gagangay na lang siguro ti kasjay ajar na. Gapo iti naramid mo iti kalabas. Pumanaw ak sa laangan dito'y balay. Ha? Lay papanam kumangay. Agsubli ak pay laang ijay ay antikapsat ko. Tatulungak kadagiti negosyo na. Panawan na kami manen, kasta ka ni? Samuel. Di kan pumanaw bakit? Bayam, nakasaritak tumanan dagiti anak ta. Ang no talaga kayat mo amapan pasyaran ti kabsat mo, palubusan ka. Basta agawid ka matlaeng diti balay. Sa dino tinangi kabilan nyo kadagiti papel nga adda iti lamisaan ije silid ko, nanang? Ha? Ay ikwa. Inkabil ko mat iti ayan ti drawer mo, anak ko. Nakawara ngamin itay, iso nga inyornos ko. Ayan tay puraw a uniform ko. Kantay puraw a sapatos ko. Awan damatan iti sigod a pangikabkabila. Adda iti cabinet ti uniform mo. Inhanger ko tapnosan a makunas. Nalpas ko nga implantya day chay. Timot sapatos mo, adda iti maikatlo a drawer. Inlabak idi kalman ta nakarugrugit mat ngaminan. Inton maminsan, di yu pakibibiyangan dagiti kagawaak. Iti kasta sa anak nga agbirbirok no sa dino ti ayanda. Ha? Diyak kayot a pakibibiyangan nyo dagiti usar ko. Kabailakmat nga ornusan. Iso abay-bay anyo dita a nakawara. Maawatan niyo? Uwan anak ko. Kat pasensya ka la kumanwan. Di ka agdanag. Saanan ang maulit pa'y. Mangkita ka man iti mabalinta pagpalabasan iti oras, insan? Apay ka di manen, insan. Adda ka di parikot. Awan, insan. Awan ko nang ngam nakaununag mo ti panagsinaay mo. Insan. Di kan aglibak, insan. Anya ka di manen ti pagkaskas na ama. Awan, pampanunutak lang ni nanang.
Aywan nga paiso. Kumusta kayo matan? Okay kayo ka din kini Auntie Carmela? Ay, diyak ka mo, Margie. Aging ka ngamin ita. Nasakit pa ang tinakam ko. Gapo iti panang panaw na idi kada kami. Insan, idi dayjay. Panagkunakit nagbabaw yan ng tikas ting inaramid na. Iso ang nagsublimatan kada kayo. Ita ka di pay? Ita tadadakkel kamin? No naka-amiris ko maidi adagos kat sinublian na kami. Saan kumamat akastoy kadag sentigurak kenkwana? Ay, insan. Amom ka di at tumukno sa dilangit tigurak kenkwana? Nangaruna no malagip ko ti ipapanaw na. Nagsakit ti naramid na. Iso nga anusan nangarod alak aman tigura mi nga kabsat kenkwana. Insan, amin tayo kat agbidot. Amin tayo kat agbasol. Diyos tupay kat mamakawan. Datayon tulakit din. Ken may sa inamday jay. Iso tinakautangam itibiyag mo. Iso apakawanam kit din. Si kamot laang timarigatan no pagtali na edam tigura iti pusom insan. Efren, anak ko, ingkariingan ng adem, na idasar konti pamikatan tayo. Nagtimpla akpayan itig atasyo. Nakaipaputotak moten iti pagdigusyo. Maring matlang na dyan, itong madamdama. Ingkariinganan tapno saan bumaaw dagiti makan nga insaganak. Dagulit kayo, mat. No kaya tiyo, di dakayan ti mapan mangreing. Ha? Maring tumat lang na dyan, kunak lang arudan. Ay, mala. Sumango ka nga rudan iti lamisaan. Umuna ka na mga nanak ko. Di kay man mandar-mandar. Amok tiar aramidak. Efren, anak ko. Pakawanan na ka din Nagbabawya ako, hindi naramid ko iti kalabas. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kun. Ipatpatag kayo unay, iso ang nagsubli akon. Katsapay kuma, taikandak iti may sapay akong daway. Tapno sulnitak ti ato ang nagkurangak. Adula amin na kitang ibagbagayo. Makapaawan gana sa mangan. Ay, papanamon nga, Efren. Di mo pa'y kinot ko titigin na akanaam. Agsubli ka dito, yanak ko. Efren! Ket, kumusta kayo matan kadagiti kakaanak akmanang? Kaya't ko asawan, tilinangan yung agiina. Nagsubli ka din, tisigod at trato dakan ka. Ay, saan pa'y ading ko? Bariknak tinalaos agura da kanya. Gapo iti panang panaw ko iti kadakwada. Manang, Nagsakit ti panagsasaw da kanya. Kaslasaan asyak ti inada iti kasyay apang pamayanda. ay, maawatak tirik na manang. Ang maawatak matirik na da. Naunday ngamin apanawan ti panang panaw mo kadakwada. Ay, Sonya. Ikararag tayo. Asapay kumatalaw-lawagan ti Diyos ti panunot da. Kat mapakawanda ka matan dagiti anak mo. Wan ading ko. Daita amot ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos. Kat mamati ak nga iti saan nga agbayag. Maurnos matlaang ti pamilyami. Awan imposible iti Diyos manang. Patyag ang mapasamak tumatlaang dayta. Basta ipakita ken ipariknam kadakwada ang nagbabawyamon ti inaramid mo iti kalabas. Wan, Sonya. Aging ga si bibiyagak. Diyak tumao mang agserbi. Kan agkid daw iti pamakawan kadagiti anak ko. Nasaya at mata si mangput kan Jenny anak ko. Narabyan ka mat. Apay, ay naman ti ibagam ha. Agpakawan ka kadimanan, gabo iti panakilalakim, idi? Ha? Nabartag ka. Anak ka nabartak nanang. Nakainumak laang. Amok ter aramidak. Amok ti bagbagak. Jenny anak ko.
Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan da ka, ha? Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan mi ti pamatag ti maysa nga ina. Jenny. No amuyo laang ko ma. No kasano ti rigat mi idi pinanawan da kami. Narigat nga awan ina ti maysa pagtangan. Nang rona no kasjay ngagsakit kami. Amom ka di asap-sapulan da ka. Sapsapulan mi ti panangaywan mo kada kami. Ngam awan ka. Ngamin, adda ka iti sidong ti lalaki nga agragragsak. Idinto tadda kami dito'y nga agrigrigat. Anak ko. Itatadakal kamin. Itatanayruam kamin nga awan ka iti pudir mi. Agsubli ka. Uray anya pa'y aramidam. Saan da kan ama pakawan? Tandaan day ta. Maawatam. Itaman pa'y ngawan ni Nanang dito'y kusina. Napanan na nga ta. Sino ti pirpirugam, Jenny? Kwa? Ni ka di Nanang? Saan? Apay kumasa pulat ngay. Malagip mo kadi pa dagiti bagbagam ken kuanay ti Rabi? Nga, anya, manong friend? Nalaos ti Bartek mo asimbang pat. Nagsangsangit ka anang sidir ka ni Nanang. Imbagam pa, andi mon tupulos mapakawan. Gapo iti panang-panaw na idi kada tayo. Hustumat, tanay bagak daytakan kwa na. Makita kan mariknak tinalaos sa panagbabawi na. Panagkunak, talaga ang nagbabawian mo't ni Nanang tinaramid na. Isa panawan mo't siguro tapno pakawanan ta. Ikanta pa, iti may kaduagon taway. Ay saan? No si kakot ka ba alam apakawanan? Siya, saan? Jenny? Apay, nalipatam ka din tikas taunay arigat tayo idi simurot idi sabali a lalaki. Jak to pulos malipatan day ta ading ko. Ngam idi day jay. Napalabasan day jay. Isa panagkunak. Rebeng na lang alipatan tayo tinapalabas. Basta. Kagurak unay ni Nanang. Kagurak, gapo iti panakil lalaki kan panang panaw na idi kada tayo. Yan, Sonia mo ti umaw-aw. Song batak. Hello, Auntie Sonia. Nakaawag kayo, mat. Hello, Jenny kaanakan. Umay kayo kumaadagos ka ni Manong mo dito'y ospital. Ha? Ospital ko nam, Auntie? Ni, apay? Na-aksidente na Manong Samuel kan Manang Carmela. Anya? Umay kayo kumaadagos. Pang-aasiyo. Wan, Auntie, mabitla nga rod, tawagak ni Manong Efren. Sige kaanakan, kartengan niyo kuma. Urayon kayo dito'y. Wan, Auntie. Auntie Sonia, sa dino tayo ni Tatang. Auntie, kumusta dagiti dadaktil mi? Sa dino ti ayanda? Agpadadangad da iti ICU. Anya? Diyos ko. Sangsang kamay sa tayo kumang agkararag iti Diyos. Dawatan tayo nga ispalan na iti pagkadamanong Samuel kan Manang Carmela. Time of death, exactly 3 o'clock p.m. Anya, saan na pud no dayta, doktor? Saan? Tatang ko. Ngamkas nakita nyo man. Inaramid mi amin na kabailan mi amang ispal kadakwada. Ngam talaga siguro nga aging galaangan dito itibiyag na. Makipagladingit kami. Nanang, Tatang, apay pinanawan da kami maten. Apay, kasano kami paitan. Nanang, at tuyak as si papakumbaba nga agkid daw iti pamakawan ken ka. Pakawanan dak ko ma.
Sorry, kadagiti na isaw-sawang ko asaan anasaya at kada kayo. Pakawanandak, Nanang. Nanang, sapay ko mapakawan na kaming agkapsat. Igapo ka dagiti sana nasaya at trato mikin ka. Manipod iti nagsubli ka na kami. Sorry, Nanang. Nanang, sorry talaga. Sorry. Jenny, Efren, diyo dubugan ti bangkay ti inayo. Ang mga numatumba. Auntie. Ala, umay kayo, tagtugaw tayo. Kasano kami pa itanante? Naggindandamot lakit din anapukaw. Oh, di kayo agdanag. Ada aklaang dito'y kanakan. Ikarik, adi kay tupulos baybayan. Miss F, dua atawan metten tinapalabas manipod tay di apasamak. Nga maging gaita, nagdagsan pay laeng ti barukong ko. Nagdagsan ti riknak. Ngamin, natay ti inak, ajak man laeng nakapagkid daw iti pamakawan kenkwana. Nalaos ti panagbabawik, ngaman yan tapulos nga awanan maaramidak. Numay sublik laeng kumati panawon asibibiyag dapay, aramidak. Iti kastakot masulnitak dagiti nagkurangak. Kang runaan iti amin, makapagkidawak pay iti pamakawan iti inak. Pamrayaklatan ti agsangsangit numalagip ko ti amin. Dahiti mantipadas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Pakawanamon ti bagim pagayam ko. Iti kasta ket mapunas metten ti sakit amarikriknam. Awan perpekto dito'y rabaw ti daga. Amin tayo ket agbidot wenno makaaramid iti saan a maiparbang. Ngem no makaamiris ka ket pagbabawyam ti nagbiddotam ni Apo Dios ti mangtarabay ken mangitundaken ka iti nalinteg a pagnaam. Alakastan pagayam, Jenny, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengan. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Greg, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Manipod na amok ni Celia, inpatag ken inayat kon iti kastaunay. Impaay ko amin a kasapulan na. Imbilang ko kas prinsesa iti biag ko. Palubusan nakman nga rod amang istorya kadagiti pasamak a nakaigapuan ti lagip ti napalabas ti biag ko. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Agawid ak gayam into no may alawas iti probinsya. Ang mga no kayat mo ti sumurot. Ha?
Tapno makapasyar ka mo ti dya lugar mi Mabainak sa. Si kamat. Awan rumbang apagbainam. Nasingpet ni nanang. Ken maysa, amo namat nga dan kayan ayat ko. Sige, sumurot ha. Agpakadak nga ron iti trabaho. Papanamoy pare. Nakapurma ka manan. Inak man iti pagadalan. Sukunak manan ni Celia. Uy, talaga mo ta. Uwan pare. Dual daw ngamin nasaan kami nagkit-kita. Gabuta, busy ako na iti trabaho. Kailiw ko matan. Una yan pare. Dual daw na nga di ka nagkita. Kailiw mon. Gatuin, sigagit di mat. Gagangay, ti agayan ayat ako nada. Sabagay kit di O sige, yung ka nga rodan. Tamang ano agur-uray ni Celia. Kunaklakit din mo saan ka nga umay? Mabalin ka di matasaan. Impromise ko kan ka nga umayak ita. Iso nga daakon. Yag mo tibag mo. Siya kong timang bitbit. Wan man nga ron. Thank you Umay kan. Intapay mangan. Kalpasan na. Ipasyar ka bit. Sa kanto itulod di boarding house mo. O sige, Greg. Dalpas ta matinanangan. Sa dino ti kayat mapagpasyaran ta. Ha? Si Kaman na sa dino ti kayat mo. Mapantalat ta nagpahangin iji parke Kabayatan nga urayan ta nga agopin ti night market. O sige. Ang mga no, da kayat mo agatangan ijay. Siyak pa iti ko nam. Adu Alang aro din. Intan. Naitulod ka matan diti tagus mo. Aramidam matan. No ada assignments mo. Agyaman naklaunay Awan na nyaman na. Basta para kan ka. No ada masapol mo. Ibagamlakan niyak. No kabalak nga itad ko. Ken saya atem ti panagadal mo Wan, agad-adalak mo tanaimbang. Kaputada ka nga inspirasyon ko. Agyaman ak no kasta Celia. Mangan ko na. Di ka pa sumumbit, mat. Ha? Anya nga minti pampanunuta maya. Awawagak nga ron ni Celia. Ang Jack makuntak. Sikangit di, mat. Abangan no, busy iti panagadal na Ay. Mangan takit din. Sabo, mapantamad lang trabaho. Nung malamtin asarong karam, ijadagos na. Unay kan. Mangan kalatan. Sa anak kaya mabisin. Naimbag amalan mo, Manang Minda. Si Kamat Gayam. Kumusta? Ayos lata. Imayak ta sarong karak ko man ni Celia. Kunak man no nag-break kayon. Saan man sino tinakaibaga? Ay na, pasensya kan iti sa ludsod ko Kunak ano nag-break kayon. Taada ngamin nang itulod kan kwa na dito'y dagos na idinaminsan nga aldaw. Anya? Kunak nga rod no si ka, ngam sa balimat. Sapay kas taunay abartek ni Celia idiintulod na. Anya? Ket adda ka din ni Celia di taunag? Ay napasensya kan. Awan, tanapalabas ko mat itay anak ka uniform. Napansiguro nag-eskwela. Sa pajak makontak ti cellphone na. Sana bale, tay bagaktukan kwa na nga imay ka. Hello, Celia. Hello, Greg. Naku na ti landlady mi nga imay kakano dito'y dagos ko itay bigat. Wen, imay haktadyak ngamin makontak ti cellphone mo. Pasensya ka lang kuman no jak imaw awag iti manual daw. Bisiak namin iti panagadal ko. Ano dinaskan nga ramidag? Kasta? Wan, iso asaan ka kumaagumurgura kanyak Sige, sapay la ko tapod no ti ibagbagam. Ito naman pa yung kasta ka pare. Makadlawak Saan ka kami na matagtagarikat? Anda parikot mo? Pampanunutak kami tikayan ayat ko.
Apay pare. Saan nga na mapukaw iti panunot ko? Tinaybaga kanyang ti landlady iti pagdagdagusan na. Anyat kahit mo asawan. Naku na kanyak. Nga ka nun ang itulod kini Celia idadagos na, idi na minsan ngal daw. Kasta unay pa iti bartek ti kayan ayat ko. Anya? Ay, diya ka mo no nyat panunutak. Iso da jay jay aldaw ajak makontak ti cellphone na. Anya? Kata niya palang tiraramidam. Kumpronta mo na. Itaman pa'y anagawid ka dito'y probinsya, anak ko. Una nang. Kat kumusta kayo mutan iti kayan ayat mo? Kuha, nasayat met, nanang. Apay nga'y asaan mo nga insurot tapno nakapasyar kumamat. Saan nanang? Busy iti panagadal na. Iso, jak insurot. Kastaya, kat alaa, igaad na ti panagadal na. Tapara matlaang iti masakbayan niyo. Hello. Hello, Greg. Sa dino ti ayan mo? Adak dito'y probinsya. Nagawid ak iti malam ti Friday. Apay? Nagawid ka gayam, ngam di mo man laing pakaap mo kanya? Kaano ka ngagsubli dito'y syudad? Itamad lang. Nasayat mo kasta. Urayag ti isa sangpat mo. Umay ka kuma dito'y dagus ko. O sige. Agdiretso ak dita. Bye. Nasaya ta imay ka. Ada na patag ngay pakaamukan ka. Anya dayta? Masikugak. Anya? Uwan, Greg. Kaya't mo sawan, agbalin ako nga ama. Uwan. Maragsakan ang itimbagam. Ngam, anya lang ang timakunan dagi tinaganak mo. Ingkari ka dakwada nga orayan kaginggat makalpas ka. Sana bale. Mabalin ko mat nga ituloy kalpasan ti panagpas ngay ko. Sige, no day tati ko nam. Nakaragragsak ak sila. Diyak may ladawan ti ragsak ko. Ang apay akas na tilangam. Kaslasan ka naragsak. Naragsak ak mat. Isu na lang ta napuyatan ak. Diyak unay nakaturog iti rabi. Isu akas to'y tilangak. Ito pa lang. Congrats, pare. Sigagit di mat. Kituan mat. Agasaman. Agbalin kan nga ama. Sana all ko naklata na. Ay ang ingarot kat gasat kun sa ti agbaak. Siga talaga. Adan tulat tamad Dan. No da. No yawan. Talagang aklo naglangan na naiparswa ka bak. Adan to ko nakmat. Talagang amin na napili ka kahit. Anya? Ala, panawan ka pa dito eh. Inakpay sukunin ni Celia iji dagus na. Ing kami di ospital ita, tayo pa-check up ko, ha? Ing kang ngarutan. Agad-anad ka. Mailiwak matkan ka. Ngam anya kay ngaron. Sana bale tag kita tantumanan. Adakon. Ha? Asino ti kasarsaritam iti cellphone? Boses ti lalaki day jay. Si kakit di mat. Tumboy day jay. Gayam ko nga day jay probinsya. Nakasagana akmatan. Itay ka pa nga ur-urayan. Ala, aginanakan. Kalpasan na, mapantamatan. Masapatan, tapno saan ta makipilpila iji ospital. Anyat kahit sa wanday to'y. Agpudno ka sila. Greg. Naku na ti Dr. Adwa bulan ng tisikog mo. Sana ka maaga. Manipod na gayan ayat ta. In respeto ti kinababaim. Gapot na kayat ko ang makatulpos ka. Malaksid lang hindi nakainumak anapanak iji boarding house mo. Amok nga da napasamak idi ka data. Ngem na minsan lang dayjay. Ken amok nga awan pa iti makabulan anapalabas. Greg, danggan na ko agpalawag. Anya pa lang ti palawag mo. Ket agdadata lang arudan asaan asyak ti ama ti sigug mo. Amom iti bagim asaan asyak ti ama.
Ngim apay, nga impakaamom asyak. Panggap na alok ka na. Ngim di ka nagbaligi. Gaputa sa anak amaag. Awanan ka itibayin. Ay, pare! Ito naman pingag. Kasta-kasta ka. Nakarapay ti partek mo. Sa di mo tinaginin naman. Di ka may nagawis. Pasensyahan pare ha. Di kayo nawagan. Tayo na panak iminom. Kaya kung amin, ngailiw-liwag tireknak. Nagsakit na ang lunan. Kastaw na itiragsak ko. Ngamsan ba't gaya masyak. Tiyama. Mabit mo lang. Diyak mawawatan ti bagbagam. Anyat kaya't mo asawa na ya. Diyas ikognis nila. Kung nagmusak tiyama na. Saan kayam? Anya? Di ko na maloko na ka. Saan? Amok tira ramidak. Saan ka mag? Inayayan ko pa itigas na unay. Kas jeti na ramid na kanyak. Apay ngay may kapaila dito itagos ka. Anyat ibagam. Di mo nga minsong batan tiawag ko kan ka. Iso nga imaya kon. Apay kumasong batak. Itian niya ka po. Greg, saan ka kumamata kasta kanyak? Tanyat kaya't mga mapasamak. Tratuan kalata akas itisigod. Nga uray kasta unay ti panang luklukom kanyak. Kasta ti kayat ma. Saan matakas na? Amok anagbidutak nga magbababawi ak itan. Agbabawi ka, ngam nalpasan ti amin. Agbabawi ka, asaan a para kanyak. No dikat para iti bagim. Ken no asin naman ti ama dahi tasigog mo. Pumanaw ka, tadya kaya't makita ti panagruprupam. Pasensya ka ni ti panagsasaw. Gapot takas taunay ti sakit ngayon paay mo. Agbarbartak ka manan. Saan ka ba't nasigod na kasta, pare Greg? Kaya't wala ti makalipat. Ay na, saan na kasta tiwagas tapno makalipat? At dagid di malagip mo amin ano nakainom ka? Kinmesa, sana maksenti parikot mo no ginom ka iti arak. Ay, at dala nga nakakasi ti bagim. Kasaritam kit din ni Celia. Talaga, di mo kayat. Uray kas ano, at dapat makuna, closure yun ha? Awanan, hintay siya. Impay ko amin, masapol na. Suportado ako mo tamin. Gamlino ko ng tiyawanan bain. Panakunak. Sana ka umdas para kuha na. Sige. Saan mo na panunutan dahil ta, Pards? Bayamon. Panunutan latan. Saan nga iso ti kagasat mo? Anya, agawid ka ni Jelogarya kunan? Wen, Greg. Iso nga'y mayak. Tomay ko la ipakaamukan ka nga agawid akon. Iti anyaga po nga umay ka pailag pa kada kanya. Greg, awan pa'y matius to closure ta. Iso nga pa nagkunak datapay laang. Sika tinagaramid iti sana na sayaat. Ngam kayat mo pa'y lati closure. Umdas a closure ti panagaramid mo iti saan na may parbeng. Sa dino ti ayan tinakasikog kan ka. Siguro, iso ti kasarsaritam idi na minsan anak ko nam akaili mo. Sagad aglibak ka pa'y lang agayim mo atumboy. Celia, sa anak amaag. Uray na uli makakatao. Managpaliwak mat. Anya? Pangasim, taday tuwin ti maudi pa nagsarita ta. Di ka nagpakpakita kanyak. Namimpinsan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Gapo iti inaramid mo. Plinanok ti panagkalay sa ta, idinaamwa ka masikog ka. Ngamsan gaya masyak ti ama. Iso ang manipod ita. Nawayakan.
Nagsakit nga aklunan ngam pinalubos sa klatan ni Celia. Inaklon ko asaan nga iso ti kagasat ko. At dadagiti gundaway nga agparik na kanyak, ngam jaklatan ikaskaso, ngamin napukawan ti panagayat ken panagtalak ko ken kuana. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting ka panangibasa ken panangayornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Greg. Ken ka pagayam, Greg. Husto ka. Saan nga iso ti babae akagasat mo? Sapay la kumata agbalin nga adal ken ka ti inaramid na. Ken sapay kumata masarakam metten tinapudno nga ayat nga isagot ken ka ti babae nga agbalin akapisi ti pusom. Alakastan pagayam, Greg, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylingad iti nagan Amaricon, manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin nga awan ti malabsan. May saakmat kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Pakaragsakak unay no mapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga ilingan na kumalatan iti nagan Amaricon. Sa nga 10 atawan min nga agdandan na iti asawak ngam awan pay anak mi. Gapoy ti dayta, tinungpal mi nga rod ti ibagbaga ti kaadwan amangampun kami kano tapno maguyugoy. Kayat na asawan ket kaslaguyudan na tapno maadaan kamin tumeten iti anak. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Gerald. Gerald. Agring ka man Agring ka. Abay. Asikas mong paimutan ni baby. Ang mga lumabisin. Kamang timplay, tigatas na. Masadutak. Sige na. Tamo man nabambanmuga. Masadutak nga, Rod. Ay, ako baka tuturo kang unay. Sige na. Anan gawam. Tapno sumardin nga agsangsangit. Sige na lagad. Labit lang, Rod. Kumusta nga magtada sa asikaswan na nga ubeng Maricon anak kao? Ay, nagrigat mo't nga ron na. Pumuyat mo't. Sangit nang runay tirabi eh. Ay kat talaga akasta. No talaga akayat yo ti maadaan iti anak. Aganos kayo nga road ama puypuyatan. Nanang. Tapno amuyaw. Dakal nga obligasyon ti agbalin anaganak. Isu ahusto lang ti desisyon yo amang ampun pay laeng. Kabayatan nga awan pay anak yo. Pakakitaan no talaga akabailan yo matlaeng ti agbalin a responsable nga ina ken ama. Ay ka, sabalin tula siguro
No tay anak ko na pudpudno ti aywanan mi nga gasawa nanang. Ay, kawad. Kabrumbang laang nga ayatan kan ipatagyumat ni Liam kas pudpudno nga anak yo. Saan yun to ko mga idadaduma? No bilang tamaadaan kayun ton iti pudpudno nga anak. Abay ta, nakaturog ni baby. Bakit? Nala, ipaida mo ni ti crib na lang kay. Iti kasta, makainan na kamutan. Sige. Ay, inayatim. Atap no saan man na malukad. Mga nagsamit tumanan. Oops. Narnakanan, bakit? Mayatan titurog na. Nasayat mo't nga rod. Makaturog mo't ta. Madamdama tapay maturog, bakit? Tamang aramid tapay mo't iti ading na. Anya? Abay, saan ka nabanog iti nagmalam ang nagtrabaho ijay shop? Ay, nabanog ka? Utlog kaya. Amom ka de. Amay kat amin nabanog ko. Numakit kita kayo iti anak ta. Kasta? Uy, iso nga umay ka man, pasarunuan taman ni baby. Saan? Ay, naapo. Saan natin ito anak? Ay, pakikiyak. Ay, naapo. Ne. Apayan bakit? Agan ano ka? Ay, apo. Diyak kaya tiyangot talot-lutuan. Agdulko ka. Anya, may itamampay nga. Hindi mo kahit tiangot na. Uy, hindi ka man. Ano paboritom dahi ti apamigatan? Tuyo, itlog, kain kinirog. Diyak nga rod kaya tiyangot na. Dagulit kamot. Ay sus, amangan mo aginawan bakit? Kasta nga taya? Kasla tsak mauawatan tirik na klakay. Kasla ada kayat ko akanan ng jak mo't amunan niya. Ay, tinasayan. Kuyugan ka mapan iti doktor. Agpa-check up ka. Tap numamuan ta, noan niya dahi ta. Udno ka di dahi ta ngay bagbagam Gerald anak kaw. Masikuga, hindi marikaon. Confirm na nang. Talaga masikugan ti asawa. Kagap-gapo mi iti doktor itay. Ay, Ay, nagsaya atin ngay no kasta, Gerald. Manayunan mga rudon. Ate apo ko no kasta. Ay, una na nang. Ay. Amuyo. Anya? Singin ti inawon ti asawa. Singin ti inawon ni Maricon kunam. Una nang. Ay, na, talaga anayat ti Diyos, anak kaw. Agasang banday ta. Duwada gaw ti agbalin to nga apo kaw ka. Uwan nga rod, kamo dyanan na. Maadan kami mutlangan iti anak. Kalpasan iti sangapulo at awan a panagururay mi. Halawan, ba nagarumbang laeng nga pagyamanan tayo iti Diyos. Nang runa kada kayo nga agasawa, anak kaw. Una nang, pudno day ta. Kasta unay tiragsak mi nga agasawa. Ket isublimi ti amin a pamadayaw iti Diyos ana marswa. Na, makadlawak sa Gerald. Itian niya. Apay ngay, kasla kay kayat mumot ni Liam nga ampunta, ngem kadagiti kambal nga anak ta. Apay mo't anak ko nam ti kasta bakit? Kasano? Kat isumot ti unaam asak-sakluton, imbis adagiti kumaanak tamat. Anak tamot ni Liam. Iso, di mo kumamot pagimunan. Ken may sa agpapadada iti tratok. Ay, saan? Saan ta nga anak ni Liam? Ampun talaang dayjeng ubing. Ampun talaang nawatam. Bakit? Saan ko maakasta?
Baksid laeng no. Anak mo mat iti sa bali a babae. Iso nga impilit mo iti ti panangampunta ken kuana. Anya? Balbaliwam ti kastang ugalim, Gerald, ha? Saan kang agbalin a favoritism? On-unaam dagiti anak ta. Ngamin, iso dati pudpud no ang nagtaod iti darakan lasag ta. Saan kat aday ta aliyam? Apa yan? Anyat mapaspasama kan kamarikon. Saan ka matakas taasigo da? Kan may sa, napagsaritaan tanday ti abanag. Sana ya. Basta! No di kag balbaliw! Ipanaw ko dagiti anak ta dito'y balay. Nawatam! Day, ada kayo mag-am diti balay marikon. Imbag man ta nakaawid kayaw. Buntatang, ayam takamilaang iti kambal tinagawid. Ayan nga ni Gerald ka ni Liam. Nina, di yun sa pulan ti awan tata. Apay, nagapa kayaw nga gasawa. Kasanamat ngamin. Kat ada paborito di manugang yo. Iso nga impanaw ko na dagiti anak mi iti balay. Kasano kumamat anak ko na mga paborito ni Gerald? Wala. Tanimat Liam ti ada nga aw-awirin na. Imbis adagiti anak mi kuma. Tunggal rumor ama pa nagtrabaho. Ni Liam ti unain na. Kastamot lang, intun sumangpet nga agapo iti trabaho na. Kasla ni Liam lang ti makikita na. Saan met siguro anak kaw? Mga no sa balila ti panagawat mo iti kas jangar aramidan ti asawa. Imposible mo, tapos kaya nakidin ti ampon, ng dagiti anak yaw. Di tamo nga rin ti madbadlaw ko tatang. Ha? Imbagak pa'y kankwanan, nga ipanaw ko dagiti anak mi, no saan nga agbaliw iti trato na. Iso matlata. Iso nga impanaw ko na dagiti ubing iti balay. Makamumutan iti biyag na. Aguma ang mga awir ka ni Liam, ta isulaang mat ti anak na. Pangasim bakit? Agsubli kayo kuman kadagitan anak ta iti balay. Sanak nga agsubli. Aging kaasaan mo mo't nga isubli ni Liam kadagiti dadakkel na. Nalawag mo't siguro tinangyog mo. Awanan ti adupay asao. No kayat da kami amakaden na kadagiti anak ta. Isublim ni Liam. Marikon. No di mo kayat nga isubli da diyang ubing. Saan kami mo't nga agsubsubli iti balay? Saan lang aday ta? Saan mo pa yun ang mabali na sarungkaran dagiti anak ta? Anya? Ita, agpili ka. Ni Liam, wenno siya nga asawam ken dagiti dua nga anak mo. Hello, Gerald. Agawid ka kumanadagos, kalpasan ti trabaho. Wenno, itan kuma. Ne, apa ya bakit? Apo nagnato ti gurigor dagiti kambal, tsaka mo ti aramida. Sige, mabinlain. Agpakadak iti boss. Wen, agawaam nga rod tani. Sangit da sangit. Jak amo ti pamayak. Di da mo tagsardang. Sige bakit? Urayan da. Doktora, kumusta dagiti anak mi? Agtalinad pa'y lang iti ICU dagiti anak yo, kabayatan nga obserbaran mi ti kasasaad da, misis. Nakapoy nga min ti immune system dagiti kambal, iso ang nagtanag ano mo niya ti sakit da. Daytoy ket lang infection, kapo iti bakterya, uno virus, makagapo iti panaggurigor da. Delikado ka diti, kasasaad dagiti anak mi, doktora. Awan ti makaibaga, misis. Angam di kay madanagan. Taramidan mi matamin akabalan mi, tapno aging bagdagiti anak yo. Doktora, pangaasiyo kuma. Di yung baybayan dagiti anak mi. Ispalan nyo kumaida iti pagkat. Kas nakon, misis. Aramidan mi matamin akabalan mi, tapno maispal dagiti anak yo. Awan sa bali pagkidawan nyo iti tulong. No diti Diyos ana marsuan. Ngamin, isutad ada makay salakan kadagiti anak yo. Kanyang iti ko na dagiti doktor abang tamtameng kadagiti apo ka. Nakanot sakit daaya.
Pneumonia ka no, tatang. Pneumonia? Madanagan ako na. Amangan kit dino, saan da mailasat ti sasaadan da. Ha? Siyakla ko man, tinaadaan di tikas niya sakit, tatang. Ay. Siyakla ko man. Ay, akalma ka lang, anak ko. Ada si ti Diyos. Patya ka di na baybay-an dagiti anak yaw. Tatang. Ala, sang-sang kamay satay ako mararag iti Diyos. Naispalan na iti pagad, Ethan, ken Nathan. Hindi lakit di ka maulan, no? Dada ka sa mapasamag kadakuha, tatang. Calling the attention of Dr. Abigail Daniel, please proceed to the ICU. Room number 28. Room, dagiti anak ko, dagiti Ijay ICU, dagiti tatang. Anya? Oh my God, tatang, mapantayo ijay. Malala, intagaruda. Wala. Gusto na ita panagsangsagit mo, anak ko. Agyaman tayo kit di iti Diyos, ha? Nga minsan na nga inala na iti duha. Talaga kasta ti bihag, anak ko. Nalabit nga da napinpinta sa plano ti Diyos kini Ethan. Iso nga inala nanda ito iti pagarian na. Mamati ak nga iso ti agbalin nga anghel amang bantay ka na tayo dito'y rabaw ti daga. Maawatan ka, anak ko. Maawatan tirik na ama. Ang nas kinapatibkiram ti panunod mo. Laglagi pam. Adapay may sanga anak yo. Amangan no mabaybay am ni Nathan no kanayon akasta ka. Nanang, umayuman biit kita ni Nathan. Itay pa asangit-asangit. Amangan numabising bay, tanak ko. Intimplak iti gatas nan. Sinukatak pa iti diaper na. Ang dilatamot sa mordeng nga agsangit. Apaw, sa dino ti ayan na ya. Dito'y crib. Nayapaw, kita man. Oh my kapok. Hey! Agurigur ni Nathan, anak ko. Ay, ako. Ay, anya nga daytoy. Ay, tinasaya at mangalaka iti danong. Kabilang iti alcohol wine. Kan mangalaka laangan iti labakara. Labarantan ni Nathan. Bareng bumabati gurigur na. No saan latta bumaba. Itaray tayo ni Diya Hospital. Ala, mabiit lang. Mga alam iti panglabar tayo. Sana mabalin na ito'y. Sana po na ito'y saan? Bakit? Pagkalmaan pumatirik na. Ang mga noon niya po iti mapasamakan ka. Kaya taptabo lang, di may sa kanagiti anak ta. Ita, natay man ang di may isa. Awanen, nagiti duwang anak ta. Bakit? Paingay nga suda pa. Impayan na tapay lang ngarod iti anak. Nasublian na matlaang atagos. Pangasim bakit? Hindi ka kumagsaw iti kasta. Putumat saan ka di? Nagadudita mabalin na nga alaan. Nga mapayad ang itibay anak ta. Apay! Nagsagit ti kasto yan na pasamag. Nabayag inururay ta amadaan tay ti anak. Ngam napukaw tamat lang ida. Iti apagdarikman. Naulpit unay ti Diyos, Gerald!
Mawatak tirik na bakit? Kasta mo ti marikrik na kita. Ang amrumpang adita si diran ti Diyos. Tanya ti kayat mo. Agyamanak! Agyamanak! Kaputi nalan na matlang dagiti duwangan na ta. Kasta ka din! Nalabit nga da plano ti Diyos kadagiti anak ta. Ken kadatangin bati da. Iso pa nga asim. Di mo si diran ti Diyos. Agbasbasol ka lang iti day tangar aramidem. Bakit? Nakadadayo man ang tinakaiturungan ti matang mo. Panagkunak. Basol ko ti amin, Gerald. Anyat kahit mo sawan. Nabayag ngayon ang amiris ko ti amin. No sanak siguro ang nagbalin ama naging bubukod. San mo't siguro ang napasamang ti kasto. Diyak maawatan ti magbagam. Ilaw-lawag mo man? Nainpatag ko kumamat ni Liam. Kas, iti pa nang ipatag mo kenkwana. Nalapit. Sana sinubli ti Diyos dagiti anak ta. Ang babawiak man. Namdala dawan ti amin. Pinaraburan na ta ti Diyos. Iti duha nga anak. Gapo ken ni Liam. Gapo iti kinaman naging bubukod ko. Tapukaw tamad lang ita. Iso basol ko ti amin. Basol ko. Awan basol mo. Nalabit nga ginggalangan ni Jetty yung dagiti anak ta. Iso adi mo pabasulan ti bagim. No kaya't mo sublin tamat lang ni Liam. Mabalin. Itikas ta. Adan tumanan anak ta. Kaya't ko na unay. Hanggang naimbag. No kaya't pa'y dagiti dadakan natin mangisubli ka data. Kinapod mo na. Diyak insubli ka dagiti dadakal na. Intalag ko ka ni Pari Roger. Isong adda iti pudirda ita ni Liam. Kat mabalin ko nga alahan iti anyaman nga oras sa kayat ko. Pudno ka di dayta. Uwin bakit? Iso adi ka nagliday. Di kagdana. Tay naksukunin ni Liam inton madamdama. Ang yaman ako, nay. Kat pakawanin ta ko, ma. Tadagiti nagkurkurangat ken ka. Ken kadagiti anak ta. Ikarig. Aramid kami nakabailag. Tapno mabantayan. Ken maaywanak ni Liam. Awan tinumbang ikid na mamiti pamakawan bakit? Talaga kasta tibiyag. Ada dagiti dumteng. Ada man dagiti mapukaw. Anya ngay nga ron. Ada ditan. Palpasan ti amin. No daman nagpaiso dagiti nagkurangan tayo ti tunggal maysa. Agbalin ko mga adal da ito'y kadata. Ti aramiden ta. Ket ipamaysa ta ti atensyon ta kaniliam. Ket no maparaburan tanto manan iti anak. Saan tanton nga aramiden pa'y, tikas iti inaramid ta iti kalabas. Ammo Miss F, ado tinaamiris ko gapo iti dayjay anapasamak. Numabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Numabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno jakon inaramid dagiti saan anasayaat aramida. Angam anyan ta saan metken amabalin. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay amalagip ko ti amin. Nalaos ti panagbabawik ngem naladawan ti amin. Ita agad adalan iti elementarya ni Liam.
Maragsakan kami nga agasawa, ngamin natulnog ken nasingpet nga ubing ni Liam. Nalaing pay iti pagadalan, nangangato dagiti grado na. Kanayon nga adda maaw-awat na apamadayaw, tunggal ada programa iti pagadalan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Maricon. Ken ka pagayam, Maricon. Noam amirisek to'y pakabuklan ti surat mo, panagkunakat saan kayo pa'y anakasagana amaaddaan iti anak. Tingamin panagpamilya kat saan abareng-bareng, masapol anakasagana ka iti amin abanag. Masapol nga ammom kan masapol nga adalem, no kasano dagiti obligasyon mo kas maysa nga inakan ama ti pagtaengan. Kas kinuna ti asawam adda ditan, napasamaken kat saanen ama isublipay. Tirumbeng aramidan yu ita kat aywanan ken ipategyo ni Liam ta ison ti anak yu ita. Agbalin nga rod ko mga adal daytoy kada kayong agasawa. Alakastan pagayam Maricon kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen, papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kuman nga ibaga nga agmay may salaang dayto YouTube channel tayo. Daytoy laang Miss F Drama, awanen sa balipay. Pakicheck tayo kuma kakabsat no legit matlaang ti channel apagdangdangagan tayo. Agyaman kami unay kadag iti nag-comment maipapan iti daytoy abanag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga Oliver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga awagan na kumalatan iti nagan nga Oliver. Manipod nagtalinaed akon dito'y balay, nagbalinmetan a background ko dagiti drama dito'y YouTube. Ket maysa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Mailuyusak nga agsangit no kasjay nga adamangeg ko akapadpada ti pakasaritaan ti biag ko. Ket pagyamanak unay no mapili yumat nga idrama toy surat ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Anya nga tanog resign ka langan iti trabaho bakit? Anya? Ay, saan ang mabalin lakay? Diyak kayat. Di mo't naibagak edikan ka, daytoy ti kayat ko. Ti agisuro. Wanang, matanagan ak. Amangan ngamin no. No mabaybay am tin inawang. Kat maulit mo lang tinapasamak idi. Oliver, diyak binaybay antisikog ko idi. Ambom dayta. Jerry. Di mo kumamat aramidan arason ti trabaho. Talaga siguro asaan tapay agasat ti maaddaan iti anak. Iso akas jay tinapasamak. Alala, pasensya kan bakit. Amumot na ko sang tigagar ko amadaanan iti anak. Maawatan ka, Oliver. Saan na bale? Aglibak to inton umadanin ti panagpasngay ko. Sige, agam ni. Di mo ko maipalubos sa may stress ka. Nang runa iti trabaho. Naskan nga aywa naman na imbag ti sikog mo. Diyak kaya't ama po ka man ang tininawam.
Wan ka di. Di ka agdanag, Oliver. Hello? Hello, Oliver. Ni Tanya daytoy. Umay ka kumaadagos dito ospital. Ha? Ospital ko naman, Tanya? Abay? Naawanan ngamin itipot ni Cherry kat intaray mi dito ospital. Madaman at amtamingan dagiti doktor ti asawam, Oliver. Anya? Cherry? Ti anak ta, Oliver. Awanan ti anak ta. Ala, hustunan bakit? Di ka nagsangit. Pagkalmahan ko matiriknam. Ang mga lumakapadakas king kati pa nagsangsangit mo. Oliver. Hustunan ko nakman. Ang mga niya pa iti mapasama kang gan. Wala, hustunan. Agin inom ka man ng Oliver. Sana bali, tabasit lang man. Ganun saan ang mga agbartag. Wan ngamdandan ni minalam nga umininom kay ti ara. Pangasim ta din ako manlaptan, Cherry. Di ka tagiyaman. Dituyak lang balay ng umininom. Sana karumurumara ka sa kadagit itaduma dita. Anya ti kahit mo. Mapana ka ginumitipan. Kasta ka di. Oliver. Di mo't imbagak ngamin itikan ka. Nag-resign ka lang ang iti trabaho. Tapno maiwanam ti sikog mo. Ngam saan? Tanatangkan ti ulong. Ipilit mo ti kakayat mo. Anya nga ita. Napukaw tamanan ti anak ta. Napukaw tamanan, Cherry. Pagrikiharan ta kadimanan daytoy abanag, Oliver. No agsao ka. Kasla si kalaang tinasaktan iti napasamak. No agsasao ka. Kasla siyak amin ti akin basol. Amom ka di masaksakit anak mat, Oliver. Amom ka di, no kasano matiragat ko ang maadaan ta iti anak, ha, Oliver? No nagtungpal ka kumangamin iti kahit ko mapasamak. Nalabit asaan man nargrang tininawang. Nagtanggang tumot kami ti ulom. Ipilit mo tag trabaho. Idinto takabailan kayo matabyagan itagbaling nga alakta. Di nak ngamin maawatan, Oliver. Di nak maawatan. Makauma ti kastabyag. Makauma talaga. Papanamon nga eh. Agsubli ka dito, Oliver. Oliver! Oy, Cherry. Itay ka pa'y amay kulkulang Apay, nagapa kayo kadimanan ka ni Oliver? Wan nga rod tanya. Jak amuno niya ti aram idag. Kinapudno na. Mano nga aldawan asaan kami ngagsasao. Di mat, iso tinang itulod itay ken ka, friend? Wan, ngam saan kami ngagsasao. Pudno nga itultulod kan suksukunan nak. Ngam no adda kami itilugan, aging gama kaawid kami. Awan ti agtagtagari. Anya? Ay sus. Abak yu pa nga rod ati ag-girlfriend kan ag-boyfriend no kasta friend. Puwera ang friend. Mariribo ka nak. Jak amunok kasano ti aramidek ang makisarita ka ni Oliver. Mariknak ngamin tinalaos apa nagliday na. Gapo iti pan nakapuka umanan ti may kadwa ko mga anak mi. Maawatak matkit ti asawam friend. Mawatan kayo adwa. Tinasayaat sikat ti umuna ang makisarita ken kuana. Ibabampay lang ti pride mo friend. Iti kasta, maurnos tinagbaitan nyo nga gasawa. Tanya. Day talaang ti amok akasayaatan nga aramidam ita friend. Awan ngamin tinasayaat ang mapasamak no, agpinpin na liiw kayo laeng. Iswasikan ti agpakumbaba friend. Mabalin ka di ngagsarita ta, Oliver. May papanitan niya, Cherry. Pasensya ka lang kumakanyakon lakay. Sorry kadagiti saan anasayat nga imbagbagak idi na minsan na nagrikerta. Sorry magbakit.
Pasensya ka dagiti madingin sa usawang ko ken kaamin. Olive, No bilang ta makabukol tan tumanan iti anak. Sabay ko ma, taumonugat kamatan iti kayat ko. alawanan. Manipod ita. Asikasukon ti panag-resign ko. Agpaiso. Uwat lakay. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga nutipan nakabanog kan pan naka-stress ko kadagiti lesson plan ko. Ti maisa ang makagapo. No apay ang mapukpukaw ko ti inawag. Ay na, agyaman bakit. Di mo lang ang amuno kasano ti kinaragsak ko. Gapoy ti day tanga impagam. Sapay ko ma, tamakarga anak adagos. Iti kasta, madaan tamatan iti anak, Oliver. No kasta, masikong manen ni Cherry, Oliver anak ko. Wala lang. Kitawag nga umay kayo kumay di balay. Iti kasta, at damat kadkadwa ni di kabayatan ti kadak iti trabaho. Ay katwan anak ko, awan parikot iti dayta. Agyaman nak nanan. Lumabalbalin. Diyak nga minan kahit ang mapasamak manintipan nakariglig ti sikog na. Sapay naminduan at aras na napasamak ti kasjay. Ay, wan nga rod nasken adublyon na ti agamnan. Iti kasta, awan tidakas ang mapasama kadakwada adwa. Wen hanang, iso nga anong sanyo pa ilang tagna di balay ha? Aging ga makapagpasngay ta asawa. Wen anak ko, di ka madanagan. Tasya kung ti makaab mo ang mga iwan, iti asawa mo. Agyaman nak nanang. Kasanon no saan da nga approvan ti resignation letter mo, friend? Di mo nga minsad sa dawin friend. Ay, maikawa kamin tulakit di iti kaawan monton dito'y pagadalan, Cherry. Sapay sikat imaysa kadag iti kalalaingan ang maestra. Anya? Unay matanta kalalaingan, friend. Katiso matipod no, saan ka di, friend? Ay, no sa anak lang ang masikog. Sa anak kumapay kat nga-resign. Ay, huwan nga rod friend. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga nuga po iti pan nakabanbanog ko ngagpayso iti trabaho ti makagapo. Tinagsasaruno apan nakarigrig tin inawag. Uray na dagsintirik na kang agik kat iti trabaho. Masapul nga agsakripisyo ngamin, kas iti asawak. Kayat kumatan ti maadaan iti anak. Sa bagay, husto lang ti desisyon mo, friend. Sana bali ti trabaho kat makauray. Kan may sa masigurado nga awatan da kan tumatla nga awatan inton ag-apply kan tumanen. Sapay kumaatakas na agpayso, friend. Ngamin, talaga aplanok ti agsubli, apaman ang makapagpasngaya. One friend, sigurado day ta. Bayam ka di aninanang ti mga ramid kadagita bakit? Agi na nakakit di. Iti kasta, nasalon at to tipas ngay mo. Lakay, nalagan laang mat ti panagkupin nga aramidag. Kaasimat ni nanang, no ultimo panagkupin ka dagiti badbado takat iso ti mga ramid. At day ta ka manan bakit? Di mo't napagsaritaan tang dito banag. Masapul nga nadamtin inaawang ko nakmanan. Alahuanan lakay, nangabakkan. Sige, saanan ang maulit. Sorry. Mara, umay ka, tamapantay di kusina. Nagluto ak iti paborito matinola. Kan nangisagana kiti prutas. Kanam amin dagi jay. Iti kasta, agtali na iti kinasalunat mo. Kan ti agbalintong anak ta. Nanang. Ada ka mo't gaya mo na ako. Nasapa ka mo't asin mangpal. O nanang, awan mo't ngamin ang tinapating aramay dagin di opisina. Iso nag-awid ako na. Anya ngay dagitain sangput mo. Abasto tayo anana. Nag-grocery ak. Ewan gayam. Ni Cherry, sa dino tayo na. Amangan no aday ti sila Jo. Di pa'y matrimuar manipod itay kunan na maturog. Amangan no nakaturog pa ilaang Kasta ka din nanang. O sige, tagpulis sa klabit. Siyak tun tagluto iti pangrabyan tayo.
Cherry? Cherry! Oh, Nanang! Nanang! Tulungan na kami! Ni Cherry! Dara-dara nakataas sa Isuelo! Tulungan na kami, Nanang! Anya launay tinagbasulak iti Diyos. Tapay akanayon na matlakit din nga alalaan tininawag. Apay, Oliver! Apay! Cherry. Amom ka di. Maawa na anak ko ni tiganas nga agbiag. Kapoy ti kastoy ang mapaspasamag. Kasla kayon kumatan ti matay. Agasa matitalo ang nagsasarunong agbalin ko mga anak ta. Pangasim, tapagkalmahan dirit lang. Diyak laki di ka bailan no pati sikak at mapukaw ko. Jaksan ka bailan, Oliver. Jaksan ka bailan. Nagdagsin tirik nak. Mawatan ka ba kahit? Ang panunutan ko mamati sa lunat mo. Di ka ko magpaabak itiliday amarikrik na mita. Laglagi pong ko mga dahak lang dito, Cherry. Maray, kargaan pa yatin basom. Atoy, oh. Nagyaman ako pare. Hanggang last round tayo to yun Putay pa nga mawawag ni Mrs. Kau. Mamatan. Dari ka tanti. Outside Colombo. Takrot ka magayam pare. Kung ako man malalaki ka. Sikamat pare. Saan mo nga di kasta? Siyempre, awan ka doon na amangaw awer ti anak me. Iso amas sapol nga gawin na kadagos. Ngalala, wanan, pare. Diyak kasapulan ti palawag mo. Sana ulat na. Sana all kat adda anak na nga awa-awirin na. Pare Oliver, nagbarta ka sa mata. Nasay-saya at sano itulot ka pa lang ijabalayo. Sakbay ti panagawin ko. Awan daron ba nga pagdanagang kanya, pare Henry. Kabalag ti gawin. Okay lang, nga uray umuna nga gawin. Tagawid aktan ito ng keket ko. Dituyak pa lang, pare Henry. Asan ka? Siyak timang solbar iti parikot mo ita arabi. Niya? Oliver, saan ka di? Well. Apa nga amom tinagang ko, ha? Dakas ka di, ama-amon tinagan tikaskan ka anak na. Siyak gayam ni Ella. Ella, Oliver. Oliver, Ella. Oh, di ba? Bagay na bagay. At tumalag ka man. At lang asawa ko, isungag biro ka lang iti sa bali. Asawa? Asaan nakamot ang maipayan iti anak? Kasta ka din. Oh, come on. Oh, ag-cheers naman kit di, Oliver. Ay, kwa. Ag-cheers na ko na. Ay, wala. Cheers, siguro. Kaya't mo ka di, taipaay ko ti kalkali kagumam. Ay saan ang maipaay ti asawang, ha? Oliver? Ano te, kahit mo asawan, ila. Ay ginom tapay, iti kasta, agenjoy taadong. Yeah. Di kagdanak, Oliver. Siya, di makaamokan ka.
Ah. Ha. Sa dinutayan ko? Good morning, Oliver. Ha? Anya ti... Oops. Aguray ka. Aguray ka. Di nakbasta panahon latan nito'y Oliver. Laglagi pa, nag-enjoy ka man idirabi. Ibatan na ko, ma. Agawid ako. Siguradong urain na akong tasawak. Mabiit ka, Oliver. Ditakan! Oliver! Agsubli ka dito'y! Oliver! Apa yan, pare Oliver? Itay pa'y akasla di ka makaid na dita. Kuha, pare. Saan mo nga tigas na? Sigamat. Tilamad-madlaw mo. Kasla na puyatan kamit ngamin. Apay, nagsarak kayo kadimanan iti dayjay nga ela. Kuha, pare. Ako. Inmawag ni Chiri kanya kidirabi ikay. Anya. Anya itim bagang, pare. Ay kit kapilitan nagliba ka kiti asawam. Inbagak latan nga agkadwata. Uray saan. Agyaman ak, pare Henry. Agam ni. Itapailaan. Balagan kan. Pangaasim ta dimon ululitan. Narigatan. Jak kayat ti may ramraman, pare. Itaman pa yan nasapa ka nagawid lakay. Apay, awan overtime yo. Awan bakit? Kaya't ko ti bumawi kan ka. Bumawi iti anya lakay. Ha? Ay kwa. Kanain ti po nag-overtime ko kadag iti napalpalabas ng aldaw. Isong ita, bumawi ak. Sika talaga, Oliver. Happy anniversary, Cherry. Kunaklakit din no nalipata mo nga ita ti anniversary ta, Oliver. Ay, so na. Dak tupulos malipatan dahi ta bakit? Adan sa awag mo. Song batang pay Amangan no ije opisina yo dahi ta kat napatag ti bagada. Ni Ela ti mo awag. Song batang pay Saan? I-off ko lang ti cellphone ko. Alan, sung batam no asino ti umawawag lakay. Okay laan. Ha? Ay, saan? Kas na akong bakit? Bumawi akin ka. Iso nga i-off ko pa'y laing nga ti cellphone ko. Iti kasta, masulo na kita. Anya? Naimbang nga oras mo, si kakadini Cherry. Uwan, siyak nga rod. Asino ka kadi? Birbiro kak ni Oliver. Adda ka di ditan. Ha? Anya ti masapul mo iti asawa? Basta iruwar mo ni Oliver. Adda na patag apagsaritaan mi. Mabiit lang, miss. Asino ka nga minaya? Kan apay asap-sapulam ti asawa? Tinasaya at iruwar mo ti asawam. Ta iso amis mo ti mangibaga no asino Anya? Nalawag man siguro tinangag mo, Cherry. Panagkunak, nagbidot ka iti balay anaturong mo, miss. Sa anak nagbidot. Amok adito'y iti balay ni Oliver. Oliver! Oliver! Rumor ka dita! Sangwanak! Dinak mabalin nga ilam-ilam mga latan! Oliver! Miss, pangaasim ta pumanaw kan. Talusan, mga yabak iti barangay. Sa anak pumanaw dito'y aging gaasan arumwar ti asawang. Naskan asong batan na ti inawa. Anya? Anya ti aramidan ni Cherry iti daytaan amuan na. Adda nga ta posibilidad na nga agsina dagiti agasawa. Gagayam, di liwayan adanggan ti sumaruno apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas.
Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.